Vwala pansé-la. Alon réfléchi an ti kou. Paske nou ni dé bòn é dé movèz pansé. Nou di sa sé byen é sa sé pa byen. Mé sé kanmenm an pansé. É dapré ou, ousa i sòt lé pansé ? Kan ou di sa lé byen, sa lé pa byen, kouman i ariv dan out tèt ? Sé paske ou la apri. Ou la apri sa lé byen, sa lé pa byen. Donk mentnan, ou ni dé pansé, lé byen, lé pa byen. Mé sé kanmenm dé pansé. Lé pansé, sé tout sa ou konnet, ou la apri, é tout sa, sé dan out mémwa. É apré, kan ou viv lé zévènman, ben, le pansé i ariv pou di aou sa lé byen, sa lé pa byen. I fo ou fè sa, mé pa sa. É donk, la pansé, sé an èspès pasé ki èsplik aou kouman ou dwa viv out vi. Paske ou la fine fè lèspéryans avan. É mentnan, li di aou sa lé byen, sa lé pa byen. Donk, nou lé, pou la plipa, en, nou lé dan se prosésis-la. Donk, nou répété sa ki lé byen é sa ki lé pa byen. Sa sé an afè mékanik, sa. Sa i prodwi kon sa. I ariv é i dikté aou, paske sé out mémwa, out pasé, out konklizyon, é tout sa i kozé èk ou. Di sa lé byen, sa lé pa byen. Mentnan, out pansé, out konklizyon, i apartyen aou. Sétadi, tout out pasé, tout out kilti, tout out lanvironnman, out granpè, out granmè, out zayé. É tout sa, nou la érité de tout la ras imèn avan nou. É sa, nou répété. Nou di, sa lé byen, sa lé pa byen. É ou konnet, dan le monn-la, ni an bonpé de moun i tyen zot fèm si lé zidé ke zot ni la, lé konklizyon ke zot la fè, é i di sa lé byen, sa lé pa byen. Mé ni an pé de moun i di, lé pa dakò. Paske zot i pans pa lé byen ou lé pa byen. Zot i pans pétet lot zafè laba, lé pa kon sa ki fo fè. Donk, tout la bann, avek nout pansé, nout mémwa, tout sa ke nou la érité de la ras imèn, la formaté anou pou di anou kouman nou dévré konpòté anou. I sòt lwen. Out kilti, out fanmi, out zanset, tout sa ki la, tout sa ki néna, out pè, out zangwas osi, lé enkli ladan. Ou viv avek sa ou konnet. É sa ou konnet, sé out pansé. Avek sa, ou fabrik out lanvironnman, ou di out bann zanfan kouman i fo fè. Fo fè sa, mé pa sa. Donk, dépi dé jénérasyon, jénérasyon, en, nou formaté anou. Nou formaté anou lé zin lé zot pou kontinié a répété tout sa ke nou la apri. Alò, mi di, alon wè kosa i lé sé pansé-la. É kan banna i koz, i di, néna an pansé pozitif é an pansé négatif. A mwen, mi di, lé dé, de tout fason, i vien de la menm sours. Pozitif ou négatif, i vien de la menm sours. Ou pé bien konprann sa, si ou suiv amwen, en. Donk, la pansé, i vien d'une seule source. La source, c'est le passé. É le pasé, i dikté aou kouman ou dévré konpòté aou ojòdi. É kom nou tout la érité sa, chakenn i trouv mwayen pou di a tout la bann kouman banna i dévré et pa rapò a sa ou konnet. É tout le moun lé fine fè dé konklizyon. Lé fine rantré dan lé mœurs. Nout sosiété la di, ben, sa sé la tradisyon. Ben, tout la bann i répèt la tradisyon. É i bouwé sa dan out kràn. É tout labann i répèt sa. É si néna in moun i répèt pa, ben, néna sèten lé pa kontan. I fòs aou in ti pé. I di aou ou lé pa in bon adéran. É i éséy konvenk aou. É donk, tout lé jénérasion konmsa, nou fé. Épi néna tout in séri de fason de regard lavi, où tout labann i fé zot konklizion, mé tout lé konklizion ke ou fé sera bazé sur ce que l'a été appris, sur le passé. Paske tout le passé i revien au fur et à mesure. Mé in ti pé inové, paske nou la aranjé. Nou la di, mwen lé krétien, mé mwen lé pa, mwen lé katolik protestan, mwen lé ceci, mwen lé cela. Mé an fèt, sé toujour le menm formataj. Dèriè tout sa, néna in afèr ou répèt. Ou répèt sa ou koné. Paske ou pans, hein, sa lé bien é sa lé pa bien. Ou pans sa lé mié é sa lé mwen bien. Ou fine konparé ou la. Donk, le pansé ou néna dan tèt la, sé in maladi. Paske ou pé fè krwar aou ke ou lé dan le bon chimen. Ou pé fè krwar aou ke ou néna la solision. Ou néna la bòn konklizion, piske ou krwa, piske ou lé idantifié a se pansé-la. Le pansé-la, i èksprim ali konm si sété ou menm, sa. Nout pasé, sé sak nou lé. Nou èksprim anou atravè nout pasé. É avèk nout pasé, nou èksplik tout moun kosa i fo fè. Sa té bien, sa té pa bien. Koman i fo marché. Hein ? Kari poulé, dimanch. Hein, sivé lapen lot jou. Tout sa, lé fine rantré dan la tradision, tout sa. Nou répèt tout sa. Nou di nout zanfan. Donk, la kilti, lé fèt konmsa menm. Sé in répétision de se ke nou la apri. É kan nou la apri lété bon, ben, nou répèt, nou répèt, nou répèt. É sa té pa bon osi, nou répèt, nou répèt, nou répèt, an krwayan lé bon. Paske nou néna in nosion de se ke lé bon ou lé pa bon. É sèt nosion de se ke lé bon ou lé pa bon, i kré jisteman tout la problématik ke nou néna ojòdi. Nout tèt lé konfi avèk sa té lé bon, sa té lé pa bon. Nou koné pa. Nou fine désidé, sé konmsa. Apré, nou réfléchi pi. Donk, nou néna dé kritè. Nou viv avèk in sèten dogm, in sèten asirans ke sa dwa èt konmsa. É kan tout labann, dan la menm kominoté, i di sé konmsa, alò ou san aou fò. Mé na poin rienk ou. Na konbien de kominoté si la planèt Tè ? É tout lé kominoté, i di, sa zot i krwa, sa zot i viv la, sé jis, sé konmsa ki fo fè. É kan ou vien, banna i format aou, i di aou sé konmsa, sé mié, sé mié konmsa. Donk, nout pansé, sé in afèr ke nou répèt. Le pansé, kan ou la viv lavi avèk sa ou koné, ében, sé out pansé i dirij sa. Donk, la poin bon pansé é mové pansé, na rienk pansé. Na moun i di, ben, mwen, mi préfè èt in bon moun ke in mové moun. Mé le bon moun-la, li néna osi son kritè. É pétèt li pé anmenn aou, li fé dé zafè, mé défwa lé zafè li fé la, ében, lé kèstionab. Paske konbien de moun i vé aranjé de moun, konbien de moun lé janti si la planèt, i di kas pa la tèt, nou va trouvé in lot mwayen. On va faire comme ça, comme ça, comme ça. Je vais te sauver. Konbien de moun néna konmsa ? É tout labann la éséy aranjé la sitiasion. Mé ojòdi, koman nou lé ? Nou lé toujou dan la menm pozision. Nou lé toujou mesken, nou lé toujou anksié, nou lé toujou an soufrans. Nou la pa rézouv le pwoblem. Paske le pwoblem-la, la pansé, sa ou konnet, sa ou la apri, bon ou pa bon, ou pé pa rézoud la sitiasion avek sa. Paske dan le bon pansé-la, nora toujou an afè va ni kontredi le bon pansé. É dan le mové pansé, nora toujou an afè pou kontredi le mové pansé. A mwen, mi di, si ou pans pa, kosa i sé pas ? Si ou pans pa. Mé es lé posib osi ? Mi di aou, jis réfléchi avek mwen. Si ou pans pa, qu'est-ce qui se passe ? Kosa néna ? An moun i pans pa. Li di pa lé bien, lé pa bien, li yem, li yem pa, li fè sa, li fè tradision krétien, krétien mizilman, ou sesi, ou sela. Li lé pans pa. Na pwen zafè kon sa dan sa tet. Li lé pa rien. Li lé pa an mizilman, li lé pa an kréol, li lé pa an morisien, li lé pa an amérikin. Li lé rien. Li pans pa. Paske pansé, i vé di, ou ramenn sa ou konnet de ou menm, de tout lé konklizion ke ou la fè, é ou répet lé zafè. Ou di, a mwen fransé, a mwen kréol, a mwen sesi, a mwen sela. La, mi di aou, si ou pans pa, kwa néna ? Kisa ou lé ? Es ou lé fine réfléchi a sa ? Ke out pansé, sé an afè i vien d'an mémwa, é la mémwa, ou la fine idantifié aou avek an mémwa an dizan sa sé mwen. Donk, le pansé, i anmenn aou a krwar ke ou lé an afè. É la, mi di aou, si ou pans pa, koman ou lé ? Kisa ou lé ? Es ou pé viv d'une autre manière ? Paske la pansé, i fè fè aou dé zafè ke ou estim lé enpòtan. Ou réaji a dé sitiasion avek sa ou konnet é ou estim ke lé enpòtan. Mé kan ou fè sa, ou lé pa tousel pou fè. Néna 8 miliar si la planet i fè sa. Donk, otomatikman, a an moman ou a an lot, néna an afè i va pa. Paske nou sera pa dakò, paske lot nora son konklizion, aou nora la vot. Mé, a mwen, mi di aou, si ou pans pa, koman ou pé fè pou ne pa pansé ? Paske nou pans toultan. Se mémwa-la, nou lé idantifié avek sa, nou lé sa menm, nou la grandi avek sa, nou la apri koman i fo fè pou et sa. Di, a mwen an boug, a mwen an fanm, a mwen krétien, a mwen mizilman, a mwen direktè, a mwen fransé. Ou donn aou d'être sa ou lé pa. Piske sé rienk la pansé i donn aou sé zafè-la. Cette mémoire ki réitèr la, di aou, aou sa. Sa sé ou. Aou idantifié aou avek le pansé la, di sa sé ou. Mé sa sé rienk an mémwa. La mémwa de sa ou la apri. É ou la di, ben sa sé bien, i fo et kon sa. Donk nou abiy anou de bann pansé ke nou néna. É de bann pansé, souvan, sé an pansé malad. Paske li fè fè aou dé zafè ou vé pa, mé ou fè kanmenm. É ou rotrouv aou avek le pansé lé malad. Paske na pwen rien rasionel ladan. Sé pa ou. É ou idantifié aou an afè lé pa ou. Ke le pansé swa agréab ou dézagréab, hein, ou fine idantifié aou avek sa. Donk, mi konné pa kisa mi lé. Mi konnet selman sa ke mi pansé, é sa ke mi pansé, mwen lé fini idantifié amwen avek sa, paske mwen la di sa, sé mon konklizion. É mi rapel de sa, é donk, sa ke mi rapel, i vien, i di amwen, wi, sé konmsa. Sé sa out pansé. Out pansé, sé rienk sa menm. Sé an afè ou rimine. Ou rimine out pasé, out pasé, i sòt kon dé pansé. Akoz sa menm, néna dé milion é dé milion, i bonbad dan out tet toultan la. É ou konnet pa lakel i fo suiv. Ou lé bien souvan konfi. Paske dan set éta-la de mémwa ke nou krwa ke nou lé, ben, nou lé konfi ladan. Paske nou suiv an trasé, an cheminman, une marche à suivre, ke lé dékrété pa an konklizion ke nou la gagné yè. Nou la réitéré sa, tu vois, é tout set référans ke nou néna la, ben, nou fè konmsi sa sé sakré. Nou di sa sé mwen. Amwen i pansé konmsa. Ékout amwen bien, ou. Amwen mi konnet. Donk, out tet, i devien danjéré. Paske ou koumansé di ou konnet. É sa ou konnet, sé pa ou. Sé jis out pasé. É le pasé, li la, li lé mò. I egzis menm pa. Donk, sa ou di ou lé la, i egzis menm pa. Lé menm pa la. La pwen. Paske sé de la mémwa. Sé an afè kon an film. Le film, ou répet ali la, ou fè révizion ali la. OK ? Nou ranbobine ali, nou apié si play, é le film i jwé. Sa menm ou konnet, ou konnet rienk sa ou la véki. Mé sé an film ou lé fini viv. É ou di, i fo mi répet sa. É la vi de tout la bann, regard bien koman i lé. Nou répet toultan le menm zafè. La vi devien mékanik, monotone. I iz aou toultan, paske ou répet toultan le menm zafè. Ou lé fatigé avek sa, mé ou dwa fè paske out tet sé fini kondané aou. Ou lé dépandan de tout le bann pansé ou néna. Dépandan tout le bann konklizion ou la fè. Ou vé pa lach lé zafè. Paske tout sa la, tout sa ou konnet, tout sa ou lé la, lé pa vré. Donk, tout sé bann pansé ke ou néna la, bon ou pa bon, i antrenn aou a et sa ou devré et. É ou éséy viv la vi an éséyan konvenk otou de ou ke sa ou lé, lé enpòtan, ou dwa et konmsa, é si demoun i suiv aou, ou lé ankò plis kontan, paske ou va di, alò, si bann-la i konpran amwen, si bann-la i enm amwen, ben, mi egzis. Paske kan ou pansé la, ou pansé avek kwa ? Avek la mémwa. Mé kan ou pansé, ou krwa ou egzis, ou lé sa, mé ou lé pa sa. Sa sé rien, sé le van. Donk, ou enm bien kan demoun i di, mi enm aou. Paske sa ou di, sa lé gaya. Ou la di, mwen sé an prens charman. Ou la di, mwen sé an prensès, mi enm aou. Donk, i fè plézi antann sa. Donk, ou akroch aou, ou devien dépandan de la pansé ke lé émiz. Mé la pansé, sé le pasé, sé du van, ça n'a rien de vrai. I flat aou, sé tou. I flat out légo. Out légo, i egzis. Rienk sa menm, la pansé i fè. Kan la pansé i di, moi, c'est une bonne pensée, je suis quelqu'un de bien, je suis intègre, regarde-moi, je suis très bien, ben, i flat out légo. É le pasé, é i di a'w osi, ou lé kriminel, ou lé sesi, ou lé sela, lé pa bien. Ben, i flat out lego. Out lego va di, ah ben, i fo mi devien bien. Sé sa menm la pansé. La pansé, sé an afè, i di a'w kisa ou lé, é apré, out lego, i di, ah ben, mwen, mi devré et bien. Mwen devré et sa, pou et konfòm a la nòm. Paske tout la bann i di lé bien konmsa, mé mwen osi, ben, ma di lé bien konmsa. Donk, ou konfòm a'w, kwa. I devien la nòm établi ke nou konnet. Hein ? Ou konnet, bon, nòm établi la, koman tout la bann i fè la. La volonté kolektiv lé ladan. I antrenn a'w avek. Di alé dimanch lamès. Alé fè la fèt dé mè, i fo rann an kado. Nwèl, rann kado, rann kado. Fè plézi, fè plézi. Nou lé fòmaté, nou la. Nou mach kon dé robo. Alò, mi di a'w, kisa ou lé ? Si ou la pwen pansé, si ou la pwen tousala, kisa ou lé ? Lé enpòtan de vwè qu'est-ce que c'est la pensée. La pansé, sé an afè ke ou konnet é ou répèt. É la, mi di a'w, regard lé zafè ke ou répèt, lé pa vré. Eske ou pé regard ke ou lé pa vré ? Eske ou pé konprann ke ou lé pa vré ? Eske ou pé konprann ke sa ou fè, sé an afè pou fè valwa a'w, pou fè mont a'w, konmsa dé moun i yèm a'w ? Ou paré dan le pli bèl imaj ke ou néna, é ou fè valwa a'w. Sa menm la pansé. La pansé, i di a'w kisa ou devré et. Donk, dan out tèt, néna tousa. É la, mi di a'w, pans pi. Va di mwen sé an fou. Mé bien sir. Paske, kisa i gingn arété pansé ? La pansé, lé toujou la, li. Mé mwen, lé antren di a'w, regard out pansé. Paske kan ou la vi out pansé, ou lé pi celui qui pense. Paske kan ou la vi ke le pansé, sé pa ou, ben, à ce moment, ou la pi de pansé. É kisa ou lé à ce moment-là ? Ben, ou lé lib. Out lespri lé lib. Ou na pi de zafè dan out tèt pou fè valwa a'w, pou donn a'w laparans. Ou na pi rien. À ce moment, kisa ou lé ? Donk, si ou sibi pa out pansé, si ou la lès sé zafè atè, ben, à ce moment-là, ben, ou lé vré, ou lé tè-la, ou lé sa ou lé, mé pa sa ou pans, paske sa ou pans, i dévi a'w de sa ou lé. É kan ou la arèt pansé, kan ou la pi de pansé ki vien pou dikté a'w kisa ou devré et, alò ou konpran kisa ou lé à ce moment-là. É kan ou la konpri kisa ou lé, ben, jamé ou sava manti avèk ou menm té. Paske le pansé, toultan, i manti a'w. Le pansé, i di, moi, je suis toi, je suis ça. Piske ou la idantifié a'w avèk le pansé. É la ou la vi ke lé pa vré. Donk, ou di pi, je suis français, je suis ceci, je suis cela. Ou lé rien du tout. É ou aksèp ke ou lé rien. Mé akoz nou aksèp pa, ben, nou yèm bien le bann pansé, paske le bann pansé, i rékonfòt a'w. I di a'w kisa ou lé, koman ou devré et. Donk, ou n'est plus en face avec la réalité. Ou lé avèk lé zistwa. Lé zistwa de la vi ke nou yèm bien fè montré. Mwen ni an gwo loto, mi ègzis. Ben, ni an pé i mèt ti krokodil tè la. Oh, je suis quelqu'un. Tout sa, sé du van. Sé pa vré. Ou pé fè sa ou vé. Ou pé valorizé a'w tan k'ou vé. Sa ou sera, sera du vent. Lé pa vré. La seule chose qui existe, sé kan ou la lès tonbé tousa. La, an èspès vid, an èspès kiétid. Sé la ke ou ègzis vréman, ke ou lé, ou lé ou menm la. Pa bizwen fè valwa a'w la. Sa ke ou lé, sé rien. Sé rien pa rapò o mond, mi vé di. OK ? Paske le mond, i demann a'w d'èt an afè. Le pansé, sétadi le mond, sétadi tout sa ou la érité de la ras imèn avan ou, i dikté a'w kisa ou devré èt. É ou fini idantifié avèk sa. É la, kan ou la arété avèk sa, kan ou la konpri ke sété pa vré, ben, ou mach pi kon sa. Ou lé natirèlté. Ou lé an pé. Ou lé pi asayi avèk tout le bann pansé i vien andoktriné a'w, konkrétizé a'w. Paske le bann pansé i dikté a'w sa ou lé pa. Donk, i fo ou aprann kisa ou lé pa. Paske ou la aksèpté ke ou lé pa. Donk, ou lé an Fransé, ou di, ben, i fo aprann ke sa, sé pa vré. Koman ou aprann ke sa, sé pa vré ? Èske sé pa lojik dan tèt, sa, ke sa ke ou lé la, sé pa an Fransé, an Amériken, an Chinwa, an Malbar ? Nou lé tout rien du tout, sé pa sa. Sa, sé an aparans ke nou la mèt dési nou. É sé sa ke la pansé i vé kontinié a fè, paske le mond, i ègzis kon sa, té, dan laparans. Na pwen rien de vré, na pwen rien de vré. Tout lé fo. Nou viv dan la fosté, nou rann kont a nou dan la fosté, nou lé pa vré, nou manti avèk nou lé zin lé zot, é nou lé jamé an fas de nou menm. Nou rogad pa la réalité, nou. Nou rogad sa ke nou yèm, sa ke lé pansé i dikté a'w, paske lé agréab. I donn a'w la sékirité. Di amwen an granmoun, paske kan ou lé rasiré la, kan ou lé kèlken, kan la pansé la fini dikté a'w kisa ou lé, ben, ou lé kontan, ou lé rasiré, té. Paske, otrèman, kisa ou lé ? Ben, rien. Ben, i fè pè a'w, kouyon. Donk, ou la bizwen konprann ke ou lé rien é aksèpté ke ou lé rien. Mé rogad kwa i fè pè a'w. Kousa i fè pè a'w kan ou lé rien ? Sé ke na pi pèsonn i vien kozé avèk ou. Ou lé tousèl. Pandan mèt a'w de koté, paske ou lé pa entérésan, sa menm, en ? Dan se mond, lé kon sa. Paske ou lé pa entérésan. Paske banna i rod an moun, néna an afè pou gagné. Di i yèm a'w, mé kousa néna pou gagné ? Voilà, nou rod an afè. É paske sé zafè nou rod la, sé pou ègzisté. Mé kousa i ègzis ? Laparans. Le vide. Le van. Nou lé rien. Na pwen rien i pé ègzisté. Lé pa vré, nou lé antren bèrn anou. La sèl choz ke nou lé, sé rien. Mé ou konnet ke kan ou la konpri sa la, ben, ou lé libéré, mon gars. Libéré de tout la dépandans ke ou néna de fè sanblan. É an moun i fè pa sanblan la, ben, li viv, té, li viv la vi ke li néna. Li viv pa an afè ke i fodré. Li na pwen devwa. Li lé pa an moun oblijé, paske li la pè, si li fè pa sa ke li lé oblijé, an afè va rivé ali. É va rivé a ki ? Ben, a se moun ke i vé èt an afè. Sé pou sa ke nou lé toultan antren de fuir le fè ke nou lé rien. Paske nou la pè d'èt rien. Pourtan, Regarde bien, tu verras. Si ou aksèpté aou tel ke ou lé, ou va vwè ke ou la pi bizwen trakasé aou pou fè plézi a an moun. Ou lé pa la avek sa. Paske lavi la, sé pa pou fè plézi a moun. Lavi, sé pou viv jwayé, lib. Ou lé pa la pou répété tout sa lé pansé i dikté. Paske lé pansé i di aou, si ou lé pa janti, ben ou lé vilen. I fo ou yèm dé moun. I fo ou fè an afè avek, ah, le pov moun laba. Li lé pa kontan paske ou la pa ni vwè li. Ben, ou san aou mal, la pansé i fè santi aou mal. Paske ou la pa ekzékité la pansé kom i falé. Donk, tout la sosiété i aprann aou koman ou dwa konpòté aou, koman ou dwa et dirijé, é tout lé zafè, tout le pansé, le bann pansé, i amenn aou par le bout du nez. É aou, ou viv pa lavi. Ou viv pa sa ou lé. Paske sa ou lé, sa lé lib. Lé lib. Na pwen pèsonn pou dikté aou kosa ou dwa et. Na an bonpé d'moun i voudré et lib. Mé ou wè, la pè la, i anpèch anou. Paske nou la two pè d'et nou menm. Paske kan ou lé ou menm, ben, tout sa ou konnet, tout sa ou néna, ben, i vo pi rien. É sa ou la pè. Mé kan le jou ou la aksèpté sa, ben, néna an lot dimansion i ouv sa pòt pou ou. É ladan, na pwen komansman, na pwen fen. Out jwa lé antren d'aprann à être florissante, comme un printemps i ariv, tout i fléri. Sé sa ke ou lé. Une floraison de joie, d'amour, d'harmonie, d'intelligence. É avek sa, nou gingn viv ansanm. Mé si ou lé an moun, si ou vé et kelkin, ou va batay. Ou va batay.